Buenas tardes, mi nombre es Carolina Gómez David, soy del grado 11. En este caso estaremos viendo un tema principal, el cual es la naturaleza de la descarga eléctrica, donde vienen inversos lo que es la fuerza de la electricidad y lo que es el campo eléctrico. Para comenzar, eso lo podemos explicar de manera que toda materia está constituida por átomos. Resulta que la pregunta es ¿de dónde viene la descarga eléctrica? Pues resulta que la descarga eléctrica se provoca en la interacción de sí misma. Al esas descargas interactuar, provocan una descarga general. ¿Eso de quién son los responsables? Los responsables son unas pequeñas partículas subatómicas, las cuales son el protón y los electrones, que permiten que esta descarga se provoque. ¿Por qué razón? Porque los protones son carga positiva, por decirlo así, o diciéndolo en determinado tema o en determinada conclusión, y lo que son los electrones son descargas negativas. Entonces nos dicen, o la química nos brinda una información, la cual es cuando dos descargas son del mismo signo, es decir, positivas o negativas, positivas, son del mismo signo, positivas, provocan lo que es una atracción. Cuando son de signo distinto, provocan lo que es una repulsión. Entonces, como esas son de diferentes signos, electrones y protones, entonces provocan lo que es una repulsión, y por eso se les hace responsables a estos de la aparición de la descarga eléctrica. Para continuar, está la fuerza de la electricidad. Esa es, por decirlo así, o para ser más específica, es, por ejemplo, esa reacción que se presenta en la descarga eléctrica, que podríamos llamar la repulsión. Es esa fuerza, eso que se presenta en, vamos a poner inverso, el campo eléctrico, que es el último subtema. En ese campo eléctrico se va a presentar primero la descarga eléctrica y segundo, eso que se forma en esa descarga eléctrica, lo que le llamamos fuerza eléctrica. Es un ejemplo muy claro, es por ejemplo cuando tomamos un peine y le alamos, sí, por decirlo así, lo ponemos en un cabello, este tiene fuerza de atracción. Entonces, el campo es ese espacio donde se presenta toda esa descarga eléctrica, que además es muy importante puesto que nos permite, ¿cómo se le llama eso? Guardar toda esa energía eléctrica, y además de ello es un campo paralelo donde se concluye que el resultado de esa aceleración va a ser paralela. Entonces de todo eso se basa lo que es la fuerza, que básicamente es este proceso, esa reacción que se presenta entre ambas extremidades, porque se presentan desde ambas extremidades. El campo eléctrico es donde se presenta, y la naturaleza de la electricidad, como lo expliqué, provienen de unos electrones y de la interacción de la misma descarga. Eso fue todo por hoy en química. Muchísimas gracias.